Yo quería decir rápidamente, por aclarar, 3 cosas muy básicas por si lo dudáis. No me ha puesto a mí Pedro Sánchez aquí como si fuese yo su primo tonto del pueblo. Esto no ha pasado. No me hace falta. ¿No somos los sicarios del perro? ¿No somos los lameculos de Puigdemont? Esto no es así. ¿Me estás diciendo en serio que no le vamos a lavar el cerebro a toda esta gente? Yo pensé que al final del programa la mitad serían gays y la mitad menas. No. El nuevo programa del humorista David Broncano ya se ha estrenado en televisión española y con un muy buen dato. Va a haber algunos que estén un poco escocidos. Y lo digo, ya lo sabéis, porque en torno al asunto de David Broncano y del nuevo programa de La Revuelta que ha empezado en televisión española, ha tenido una ridícula y absurda polémica durante los últimos meses que todavía no me creo, personalmente. Y hablaba de la gente escocida porque recordad que han sacado incluso fotografías de David Broncano en el Congreso de los Diputados. Vox sacó una fotografía suya al lado de Silvia Echarrondo y dijo: por pagar programas como estos, no vamos a poder pagar los hospitales de los niños. Que tiene tela decir eso. Y no solamente a Vox, sino también al propio líder de la oposición, Alberto Núñez Feijóo, nombrando a Broncano y diciendo que para resistencia a la de Pedro Sánchez. Hombre, pues sí, porque ha resistido como presidente del gobierno, no como tú, que eres presidente porque no quieres. Pero bueno, más allá de eso, unas polémicas completamente absurdas, tachando a David Broncano, que es un humorista, que no hace política, que es un humorista, de si es un tipo servil con el gobierno y tonterías varias, y sobre todo pues comparándolo constantemente con El Hormiguero. Bueno, pues tanto que les gusta hacer la comparación con El Hormiguero, pues vamos a hacerla aquí también, ¿no? Y es que resulta que las audiencias, porque al final esto en televisión, la dictadura es la dictadura de las audiencias, de a quién ves más y a quién ves menos. Bueno, pues resulta que en el día del estreno de un programa en televisión española, resulta que Broncano, aquí lo dice El Confidencial, da la sorpresa y planta cara a Pablo Motos, que anota récord con Victoria Federica. Y eso es lo primero de todo. Ahora vemos los números, pero eso es la diferencia fundamental de este estreno. Y es que en el estreno de este nuevo programa de David Broncano se invitó, había un poco de expectativa a ver quién iban a invitar. Algunos decían, invitarán a Pedro Sánchez porque es un programa pagado por el gobierno. Bueno, se han reído bastante de eso también en la Revuelta, en el programa de David Broncano, pero resulta que invitaron a esta persona, a Aitor Francesena, que es un 5 veces campeón del mundo paralímpico, porque es ciego y al mismo tiempo es un auténtico crack haciendo surf. Una entrevista, bueno, pues que ha sido divertida e incluso, bueno, sirve para visibilizar a aquellas personas que han perdido la vista o que han nacido ciegas y que aún así hacen cosas extraordinarias y maravillosas. Es una entrevista que estuvo bastante bien y además muy graciosa, porque es un programa de humor. Bueno, al mismo tiempo que estaban haciendo en El Hormiguero, pues efectivamente, una entrevista a Victoria de Marichalar, es decir, a Victoria Federica, la nieta de Juan Carlos I, precisamente en el mismo día, porque ayer lo conocíamos, el mismo día que conocíamos, que los españoles nos enterábamos, que bueno, que Juan Carlos I se sigue riendo de los españoles y resulta que ha abierto una fundación en Emiratos Árabes, en Abu Dhabi, para conglomerar todo su patrimonio oculto, ese que no ha declarado Hacienda, que lo tiene evidentemente fuera de España, y ha puesto como herederas de esa fundación, como si fuese de su propiedad también, a sus 2 hijas, a sus 2 infantas. Entre ellas, la madre de esta señora, la infanta Elena, la madre de Victoria Federica y también, por supuesto, de nuestro siempre querido y ridículo Froilán, el que se pega un tiro en el pie, en el que le adelantan de repente 3 cursos y pasa de tercero de la ESO a la universidad, de la nada. Bueno, pues el mismo día en el que nos enteramos de eso, ahora hablamos más largo y tendido sobre este asunto, resulta que entrevistan en El Hormiguero a Victoria Federica. Las audiencias, vamos ahí. Yo siempre he dicho que conseguir superar Hormiguero iba a ser difícil, porque es un programa, joder, que funciona muy bien, te guste o no te guste. A mí, evidentemente, pues bueno, no me gusta, no es mi cosa preferida, ni como entretenimiento ni como tertulia política, porque últimamente se ha convertido en tertulia política, por desgracia. Tienes ahí, pues, desde marquesas hasta otros tertulianos, siempre a la derecha, diciendo que, bueno, que joder, que es que el malvado perro Sánchez, y de repente dices, pero ¿en qué se ha convertido? Un programa que en principio era de entretenimiento familiar y ahora básicamente es un disparadero para el gobierno de coalición progresista. Bueno, en fin, ellos sabrán qué hacen, pero más allá de eso es un programa que es verdad, que está bien construido, que tiene muy buena audiencia, muy fiel, invitados muy famosos, en este caso Victoria Federica, otra cosa sí son los más adecuados. Bueno, fantástico. Entonces, van a tener un buen resultado. Esto no va a ser que viene El Hormiguero, viene David Broncano y destroza El Hormiguero. Obviamente no, es así. El Hormiguero le quedan, si quiere a Pablo Motos, muchos años de vida por delante. Eso sí,
El resultado de este primer estreno de David Broncano ha sido un 17,1% de share. Es decir, han sido los segundo más visto de toda televisión. Un 17% de share en un estreno. Bueno, para la televisión española es brutal, porque entre la gente más joven, hasta los 30 años, han tenido más de un 20 y pico por ciento. O sea, han sido primeros entre la gente más joven. Ha sido una auténtica barbaridad, que es lo que le interesaba a la televisión española, tener como público más joven, porque consideran que tienen público demasiado mayor y quieren como equilibrar un poco y llamar un poco también a la gente joven a que siga viendo la televisión. Bueno, pues resulta que consigue un 17%, que es un buen resultado, muy por encima de lo que esperaban algunos. 2.152.000 personas viéndolo en ese momento. Claro, la cosa es que, mientras tanto, Pablo Motos ha logrado 2.800.000, es decir, un 23% de share. Pero claro, una diferencia de 3 puntos no es demasiado. Y es un muy buen estreno del señor David Broncano, a pesar de que decía en el Congreso de los Diputados que iba a ser esto, una dilapidar dinero público, que no se podría invertir en otras cosas. Bueno, se lo han tomado tan a risa, y era evidente que se lo iban a tomar tan a risa. Ahora vemos una parte de la entrevista, pero es evidente que se lo iban a tomar tan a risa desde el programa, que todas estas tonterías que han dicho, pues que empezaron de la siguiente manera el programa. Atención. Estos meses, los habéis oído, Marcos, tú te habrás enterado también. Joder, a mi mamá ¿Cómo que no me ha son hecho verdad? Yo creí que eran. No son verdad, ¿por qué? Yo quería decir rápidamente, por aclarar, 3 cosas muy básicas por si lo dudáis. No me ha puesto a mí Pedro Sánchez aquí como si fuese yo su primo tonto del pueblo. Esto no ha pasado. No me hace falta. ¿No somos los sicarios del perro? ¿No somos los lameculos de Puigdemont? Esto no es así. Yo no cobro 14 millones de euros. Lo he intentado, pero no los cobro. O sea... El primer grito, ¡mentira! Yo lo he intentado, pero hay que pagar a esta gente. Aquí somos mucha gente, hay que pagar la cámara. Que esto no es así. Y 160 programas que hay que hacer, que son Muchos programas. Y luego los 14 millones no salen de los enfermos de nada, ni de Lela, ni de la Guardia Civil, ni nada. Esto no son para vosotros, no son para vosotros. Pero, No funciona así, el presupuesto es uno, no se lleva de una cosa a otra. O sea que toda gente que piense que hemos venido aquí a hacer propaganda del gobierno de Pedro Sánchez está totalmente equivocada, no nos conoce, no ha visto un programa nunca, porque esto no va a no, pasar. cabrón. ¿Me estás diciendo en serio que no le vamos a lavar el cerebro a toda esta gente? Yo pensé que al final del programa la mitad serían gays y la mitad menas. No. Bueno, pues ya veis que se cachondean de estas tonterías que llevan meses diciendo en el Congreso de los Diputados esta gente que Vamos a hacer chistes y tú a tocar el bombo. Solo... no es oposición ni es nada. Aquí chistes y bombo. pero si yo me he hecho una movida y todo, ahora que ¿Eh? yo me he hecho, o sea, yo pensaba que sí iba esto con el rollo político. ¿Por qué? Joder, ¿ahora qué hago yo con esto, tronco? ¿Con qué? He hecho una- O sea, se están cachondeando, evidentemente, de toda la polémica absurda. Ahora vamos a recordar algunos de los vídeos de Feijóo diciendo, wow, la resistencia, David Broncano, serviles con el gobierno y tonterías que llevan tanto tiempo diciendo, mira, es un programa de humor. Y ahora se están, pues en consecuencia, riendo de todas las gilipolleces que durante tanto tiempo han estado diciendo. Os estaba diciendo, bueno, que sí, que han entrevistado a esta persona, que me parece un auténtico crack. Barbita, tú llevas barbita, ¿no? Hasta Yo llegamos. llevo barba. Claro, tú Bien, no me has visto nunca. Claro. Yo Pero- siempre solo te he oído. sea, tú Eso te- lo del sangrado de los O oídos. sea, que te ¿Cómo te lo imaginas? has perdido... Este es feo. Sí, pues Bueno, ha sido una entrevista pues, graciosa, una entrevista graciosa, amigable y que está muy bien, ¿no? Joder, pues darle voz a una persona que cuenta su historia de superación, de que se quedó ciego, de que a pesar de eso pues ha seguido persiguiendo sus sueños, que ha sido 5 veces campeón del mundo. Joder, una entrevista que está muy bien. Claro, ¿qué pasa? Que rápidamente ha salido pues, el mundo de la derecha en redes sociales, un poco acomplejado, como diciendo, ay, no, que no podemos perder en esta batalla. O sea, que tampoco hay batalla, quiero decir. Hay un programa por un lado de Broncano y otro programa por otro lado de Pablo Motos. Y cada uno pues ya verá lo que más le guste y punto, ya está. Y pueden ser felices los dos programas al mismo tiempo. Lo que fastidia o lo que es raro es que a unos le fastidia que haya existido, que exista ahora otra cosa diferente que poder consumir. Eso es lo que de verdad te debería llamar la atención. Pero bueno, resulta que en esa pelea loca que tienen algunos en redes sociales, pues ponen, ayer Broncano entrevistó a Aitor Francesena, un surfista ciego, en su nuevo programa. Y dicen, ¿sabéis quién lo entrevistó también el año pasado? En el primer programa ya va a rebufo. Bravo por esos 28 millones de euros públicos bien empleados. Bueno, 28 millones porque son 2 temporadas, 2 años, que eran 14 millones cada temporada.
y dividido por programa, pues era un programa que sale más barato que cualquier otra cosa, que Masterchef, el programa que le dieron a Carlos Herrera en televisión española, o cualquier cosa que se haga, pero bueno, que a ellos les parece muchísimo dinero eso. Bueno, pues básicamente están diciendo que a este tipo, a Aitor, el surfista ciego, ya lo había entrevistado mucho antes el hormiguero, entonces que ya van a rebufo desde el primer programa, como un poco picaos, ¿no? No sé, si te pica te rascas, pero no hagas este ridículo porque tú pones el vídeo en el que supuestamente pues ya se entrevistó a Aitor y vemos esto. Aitor, ¿eres el campeón de surf? Bueno, hago lo que puedo. ¡Sí, señor! ¡Aupa! Aitor Francesena, campeón de Parasur del mundo en 2016, 2020, 2023. Aquí te llaman gallo, ¿no? Tenemos un vídeo para que veáis. ¿Cómo maneja el tío? Aquí está. Mira, Tremendo. Aitor. Bueno, pues ahí lo tenéis. Esta fue la entrevista, que no fue una entrevista, que fue simplemente, mira, aquí un usuario de Twitter lo explicaba bastante bien. Lo que quieren decir es que Pablo Motos ya conocía la historia de Aitor Francesena, pero prefirió usarlo como un elemento para entretener a su invitada Lola Índigo en un juego con trancas y barrancas que entrevistarle, como hizo Broncano, dándole un momento histórico en España. Porque es verdad, aquí es verdad que lo ponen ahí, ponen un vídeo de fondo, tal, pero es que la entrevista no era él. La entrevista era aquí a Lola Índigo, a una cantante, y en medio de la entrevista pues le hacen un jueguecito. Dice, ¿quién de todos estos es el surfista profesional? Y claro, te ponen aquí a gente pues diversa y a un tipo que parece que es ciego. Entonces de repente dicen, pues resulta que es ciego, el campeón del mundo. Vaya por Dios, qué sorpresa más grande, un ciego campeón del mundo. Y ya está, es un minuto bastante cutre. Entonces, esta tontería, insisto, que es que yo no creo que haya que justificar nada, ni plantear uno y otro, si es mejor o es peor. Pues a mí me gusta más uno, es evidente, pero a quien le guste más el hormiguero, pues fantástico. Pero es que aquí están tan picados que dicen, en el primer programa ya van a rebufo. Hombre, pues a rebufo no van, porque han hecho una entrevista centrada en esta persona, fantásticamente, y no pues una mención en un jueguecito cutre con dos hormigas en medio de un programa. ¿Entendemos? Es una pequeña diferencia. Pero bueno, volvamos al asunto de la entrevista a Victoria Federica. Que es que mientras estaban entrevistando a Aitor en el hormiguero, pues estaba Victoria Federica, que también os digo, no sé qué interés tiene entrevistar a esta señora. Bueno, supongo que porque es nieta del rey de España. O sea, ser familiar del rey de España es fabuloso. O sea, estás forrado, estás auténticamente forrado, podrido de dinero, utilizas los recursos del Estado para hacer lo que te venga en gana. Y además, no solamente su hijo directo, es decir, Felipe VI, que ahora es rey de España, tiene privilegios por ser tu hijo y se convierte directamente en rey, sin pasar oposiciones ni elecciones, por supuesto, sino que toda tu familia pues, se ve privilegiada con poder ir a programas, ahora convertirse en influencer como se ha convertido esta chiquilla, o por ejemplo, tener una tarjeta Black. Que esta chiquilla tenía una tarjeta Black con la que podía hacer sus gastos, asociada evidentemente pues al rey Juan Carlos y demás, exactamente igual que su hermano el Froilán, el que se pegó un tiro en el pie, el que lo adelantaban, como os decía antes, curso por su carita guapa, y que hace poco le dieron un trabajo ahí en Emiratos Árabes, organizando cosas súper importantes. Porque está muy preparado el tipo. No en absoluto porque sea el nieto de su abuelo. Claro que sí. Bueno, atención a esto. ¿Y qué es lo que más te gusta de España? Yo creo que de España me gusta todo, pero pues el estilo de vida, la gastronomía, el clima, todo. Las culturas que tenemos, todo. ¿Qué comida te gusta? ¿Cuál es tu comida? Bueno, pues le gusta más España, parece ser, que a su abuelo, Juan Carlos I, que no tiene previsto volver a España. De hecho, se ha hecho ciudadano de Emiratos Árabes y ha fijado su residencia fiscal, qué sorpresa, allí. ¿Para qué? Pues para que no tenga que pagar más impuestos aquí en España. Porque la última vez que le pillaron ya le fastidió bastante tener que pagar y regularizar. Dijo, bueno, voy a regularizar, pero que sepáis que he tenido que pedir dinero a mis amigos, hacer una recolecta entre mis amigos para poder pagar esto. Vaya tela. Bueno, pues la recolecta entre sus amigos que hizo al final resulta que es completamente falsa, porque, como os estaba diciendo al principio, que también manda narices entrevistar a esta señora por ser nieta de quién es, de Juan Carlos I, el mismo día que conocemos esta noticia, que Juan Carlos I crea una fundación en Abu Dhabi para transferir su herencia a Elena, que es la madre de esta señora, y Cristina. Juan Carlos I ha creado una fundación en Abu Dhabi junto a sus dos hijas, las infantas Elena y Cristina. Según el cálculo de Forbes, se trata de una fortuna de 1.800 millones de euros. ¿De dónde ha salido?
de su salario como rey. Hombre, pues claro que no, de ser un comisionista real, como sabía toda España, pero pocos se atrevían a denunciar. Hasta hace poco, que por lo menos ya ha explotado todo y todo el mundo conoce lo que hace Juan Carlos I. El objetivo o razón social de la fundación sobre el papel, es dar a conocer la figura del rey emérito, aunque el real, o más inmediato, sea pasar dinero a Elena y a Cristina, que figuran en su patronato. Gran parte del dinero del rey lo tendría en Suiza, pero una fundación de este tipo en los países del Golfo tiene una fiscalidad casi nula, y esto se suma a que permite el secreto de las normas de funcionamiento y la verdadera titularidad de los bienes. La creación de esta fundación se conoce después de que el rey Juan Carlos I en el último año haya viajado varias veces a Suiza y después de que se hayan archivado las causas judiciales contra él, porque es inviolable, y otras porque han caducado. El rey Felipe VI, junto a su hija Leonor, renunció oficialmente a cualquier herencia que le pudiera llegar del rey Juan Carlos I. Hombre, nos ha jodido. Si no, no sería rey de España el Felipe VI, obviamente. Aquí le preguntaron a este periodista, que es Olmo, que lo destapó este asunto, ¿por qué? ¿Por qué hace esto el rey Juan Carlos I? ¿Cuál es el motivo? Atención. ¿Para qué monta esta fundación? ¿Cuál es el objetivo? Bueno, hay varios motivos. Uno de ellos, quizás el más importante para el rey Juan Carlos, es a él le preocupa muchísimo la situación en la que quedarían sus hijas cuando él muera. Es verdad que tanto la infanta Elena, que trabaja en la Fundación MAFE, como la infanta Cristina, que trabaja en la Fundación Aga Khan en Ginebra, tienen sueldos muy elevados. Pero el rey Juan Carlos piensa que cuando él muera pueden perder esos empleos. Y además, la realidad es que cuando uno analiza, por ejemplo, el detalle de lo que ocurrió en las investigaciones de la Fiscalía de España y de la Fiscalía del Cantón de Ginebra, pues tanto la infanta Elena como la infanta Cristina y sus respectivos hijos han estado viviendo durante todas décadas del patrimonio oculto que el rey Juan Carlos tenía fuera. En estos momentos, por ejemplo, es imposible pensar que ellas son capaces de mantener su tren de vida actual y su nivel de gastos solo con el dinero que reciben de sus empleos oficiales, ¿no? O sea que básicamente tienen muy buenos trabajos. Lo comentamos en un vídeo entero ayer sobre este asunto, porque lo conocimos ayer, lo podéis ir a ver, está en el canal si queréis saber algo más, y también está en Clave Barroso, el podcast diario que he empezado, que lo podéis ir a ver también si ponéis Clave Barroso, os saldrá el podcast en YouTube. Pero resulta, básicamente resumido, si queréis más información podéis ir a esos vídeos, que le da miedo a Juan Carlos I que pasa con sus hijas hoy, legítimo. Todos los padres se preocupan por sus hijas y ya está bien. Claro, lo que pasa es que ya tienen buenos trabajos y bien remunerados, ganan un pastón en esas fundaciones en las que está, pero le da miedo a Juan Carlos I que cuando él fallezca esos trabajos se pierdan. Entonces, ¿por qué tienen esos trabajos? Os preguntaréis. ¿Porque son muy buenas en lo suyo o porque son hijas del rey Juan Carlos y cuando el rey Juan Carlos no existe, entonces pierden sus trabajos? Pues la definición más pura y más cutre, por desgracia, de la meritocracia en nuestro país. Así funciona. Tu padre te enchufa a una fundación con un montón de pasta y tú vives de eso. Entonces, claro, ahora le preocupa. Dice, cuando no esté yo, estas dos, ¿qué van a hacer? Porque no tienen capacidad alguna. Y si las he enchufado, es un poco duro decirlo de esa manera, pero es que lo ha dicho el propio Juan Carlos. O sea, lo ha admitido el propio Juan Carlos haciendo esta fundación. Si es que no les doy una alternativa y les doy dinero directamente, pues no van a poder mantener su alto tren de vida. Que también, o sea, ni que debiera preocuparnos a nosotros si pueden o no pueden mantener su alto nivel de vida estas dos señoras, que me traéis sin cuidado. Si pierdes tu trabajo, como cualquier español normal, buscas otro. Pero claro, si resulta que lo que tienes es porque eres hijo de... Bueno, entonces igual seguramente para ti es más difícil. Bueno, pues en ese preciso día en el que conocemos todo esto, oye, blanqueo a la figura de Victoria Federica, la hija de Elena, de una de estas beneficiarias. Y tan tranquilos nos quedamos, esta señora, cuyo mérito pues es eso, es ser una Borbón. Bueno, me gustaría recordar ahora también, más allá de esta comparación bastante dolorosa entre los dos programas, lo que dijeron desde la oposición de lo que iba a pasar con David Broncano y de lo que era este asunto. De estas cosas que ahora se estaban cachondeando en este vídeo que hemos visto en el que decían, pero esto no va de Pedro Sánchez, y saca aquí como es que se ha tatuado a Pedro Sánchez. Bueno, pues atención a las barbaridades. Esta es la portavoz de Vox en el Congreso de los Diputados. Ustedes necesitan imponer un relato que niegue la realidad y lo van a hacer con el dinero que pagan todos los españoles que madrugan. Ustedes saben que... O sea, a Santiago Abascal no, porque eso de madrugar... Le cuesta llegar al Congreso de los Diputados algo antes de las 11 de la mañana. Pero son rojos y se van a dedicar a regar con dinero público a todos los medios de comunicación para que digan justamente lo contrario. Pero en esta ocasión ustedes han ido un paso más allá y han decidido apadrinar a un humorista complaciente y servil con el Partido Socialista con el dinero de todos. Un humorista complaciente y servil. A financiar una fiesta que nos va a salir a razón de 90.000 euros por programa, que ahí es nada.
Pero ¿qué se podría hacer con todo ese dinero si ustedes hubieran decidido no regalarlo entre sus amigos? Pues mire, con 28 millones de euros Y ahora aquí empieza la demagogia de cutre. viviendas sociales, Asturias podría costear el sueldo de 532 médicos especialistas durante un año. Durante 2 años se podría financiar la... Y ahora empieza aquí a decir cosas que se podrían hacer con ese dinero. También se le olvida a esta señora que, no sé, ese juego podemos jugar todos. De hecho, ya lo he hecho en otros vídeos, pero quiero decir, con los 11 millones de dinero público que han derivado a la Fundación Disenso que preside curiosamente Santiago Abascal, ¿cuántas cosas se podrían hacer? Con todos los sueldos públicos de todos los que han entrado en gobiernos autonómicos, a pesar de que dijeron que no entrarían, a que ahora han vuelto a salir de Vox, ¿cuántas cosas se podrían hacer? Es más, con la X de la creación de la renta en la iglesia, que son bastantes más millones de euros, ¿cuántas cosas se podrían hacer? Con todas las subvenciones públicas que se dan a los espectáculos de tauromaquia, ¿cuántas cosas se podrían hacer? Claro, sí que ese juego es tan ridículo que se puede hacer siempre. Siempre. Por cierto, el programa de MasterChef al que fue el vicepresidente de Castilla y León, García Gallardo, costó más de 90.000 euros. Pero es que les da igual lo que cuesta un programa, porque ni siquiera saben lo que cuesta hacer un programa. No lo saben lo que cuesta hacer un programa. No dicen que estos 28 millones son para 2 años enteros de programa, que evidentemente no son para Broncano, que son para un equipo grande, que es el que hace un programa de televisión. Todo eso lo ignoran, les da igual. Y solamente lo dicen cuando, bueno, pues en este caso les molesta especialmente a David Broncano, que dicen que es servil con el gobierno. Pero no sé, en el caso del programa de Carlos Herrera, como os decía antes, o para pagarle a la nieta de Vallejo Nájera, del Menguel español, para ser una de las caras visibles de MasterChef, tampoco tienen ningún tipo de problema. O sea, es algo selectivo. Que solamente les fastidia, bueno, en 2 casos. En la hora de la 1, porque está Silvio Charrondo y la odian a muerte, porque les calla la boca en muchas ocasiones. Y en el caso de David Broncano, bueno, pues ahora parece porque le saca un poco los colores por el contraste de lo que a ellos les gusta más, que supongo que es el hormiguero. Bueno, y atención cómo termina esto después de la ristra de datos demagógicos de lo que se podría pagar con este dinero. Y yo te he dicho otras cuantas cosas que se podrían pagar con otro dinero. El 73% de la ley ELA que Vox trajo a este Congreso. Y aquí sigue. Rechazaron Con él, también se podría pagar la cura de la ELA con esto. con 28 millones de euros 10 lanchas rápidas de la... Interior comprar lanchas, que sí. O sea, la Guardia Civil no tiene lanchas por David Broncano. Es que es alucinante. 56.000 Atención a Figaredo, dice, pero ¿dónde estoy? mensualidades de guardería. Que sí, que sí. La suya encalomado ese escaño al precio que sea. Y la de todos Bueno, los y ahora atención al momento. atónitos, como ustedes, Ridículo. pilfarro y del saqueo, su forma de hacer política. Que ya señalan sacando las fotografías. Estos son los planes de la presidencia del gobierno. Y saca una fotografía de Silvio Charrondo y otra fotografía de David Broncano. Y se queda tan ancha, señalando a un humorista y una periodista desde el Congreso de los Diputados. Después estos se ponen estupendos, cuando se dice algo de los bulos y demás, pero directamente poniendo fotografías desde el escaño de 2 trabajadores, en fin, es completamente absurdo. Pero si creéis que esto es simplemente pues, una barbaridad, una locura típica, básica de la extrema derecha, atención con el señor líder de la oposición, el autodenominado moderado Alberto Núñez Feijóo. La propaganda. Su escala de prioridades. Venga, aplausos que demuestren que se ganan bien el sueldo los diputados del Partido Popular. La escala de prioridades es fácil de resumir. Entre el programa que quiere llevar a las noches de televisión española, más los pinganillos que han traído a este Parlamento, se financiaba la ley ELA y sobraba dinero. Es decir, la misma demagogia cutre de si no se financia la ley ELA es por David Broncano. Cuando desconocen, obviamente, que el presupuesto de televisión española está cerrado. Y si no se hubiese destinado para este programa, se habría destinado para otro. Tan sencillo como eso. Bueno, resulta que los pinganillos y David Broncano impiden que haya presupuesto para la ELA, claro. Sobrevive usted a trancas y a barrancas, señor Sánchez. Los dos sabemos que no le está yendo bien. Por eso va a estar poco por España en las próximas semanas y meses. Es lo que tiene contar con una mayoría para estar en el gobierno, pero no poder gobernar. Una cosa sí le digo, por mucho que se esconde y se aleje, usted ha perdido el control y por eso no va a salir victorioso. Lo peor y lo más lamentable es que quienes perdemos de verdad somos todos los españoles. Nada más, muchas gracias. Bueno, perdemos todos los españoles con una posición tan cutre, mencionando a trancas y barrancas en un discurso en el Congreso de los Diputados y hablando del programa de David Broncano, diciendo que, bueno, por culpa de Broncano, pues no hay dinero para otras cosas, en fin. Ridículo, y el fracaso pues ha sido más bien de estos agoreros que además decían que iba a ir muy mal. Bueno, pues el estreno ha ido bien. El resto de días, pues ya iremos viendo. Ojalá le vaya bien, porque me
parece que es un buen programa, que es entretenido, que hacen entrevistas interesantes y muy divertidas, y quien quiera seguir viendo el hormiguero que lo vea, pero de verdad, o sea, este complejo de ay no, ponen a David Broncano para acabar con el hormiguero, que no, que hay hormiguero para rato, que no se preocupen, que hay hormiguero para rato, y quien quiera verlo pues lo seguirá viendo. No se tienen que tomar todo como un ataque a mí, sino como una sana y necesaria competencia. Sana y necesaria competencia, pero en fin. La oposición, pues ya veis que cogen cualquier cosa. Ahora igual se han olvidado ya de esto, no lo volverán a repetir. Ahora están con Venezuela. Con Venezuela, bueno, mañana hablaremos del tema Venezuela porque seguro que mientras estoy grabando este vídeo, pues está liando en el Congreso de los Diputados. ¿Qué os voy a decir? Pues seguramente sí, porque así es el Partido Popular, instrumentalizando luchas, bueno, en el caso de Venezuela o el caso de la ELA, les da igual, es sumarse a causas de manera pues brocha gorda para intentar ponerse medallitas, aunque realmente no hagan absolutamente nada. Me gustaría ahora leeros los comentarios qué pensáis de la broma, de la risa que han hecho en el programa de La Revuelta David Broncano, de cómo se han reído estos argumentos cutres de estos de Pedro Sánchez y cómo se han canchondeado de estas tonterías. También de si es adecuado, ¿no?, entrevistar precisamente en un día como ayer a Victoria Federica, cuando conocemos lo que conocemos de su abuelo Juan Carlos I, y también, bueno, pues de estos discursos ridículos de tanto Vox como el Partido Popular, que no sé si ahora se van a quedar un poco apagados o van a seguir emitiéndolos. Os leo los comentarios para ver qué opináis y nos vemos en el siguiente vídeo. Adiós.